De quel côté sortir? D'où vient que je frissonne? Quelle horreur me saisit? Grâce au ciel, j'entrevois Dieu. Quel ruisseau de sang coule autour de moi. Je le vis, je rougis, je pâlis à sa vue. Un trouble s'éleva dans mon âme éperdue. Mes yeux ne voyaient plus. Je ne pouvais parler. Je sentis tout mon corps étransir et brûler. Oh, ma fille, je vais vous dire une nouvelle. Ou peut-être ne vous attendez-vous pas. On vous demande en mariage. Qu'est-ce que cela? Vous riez? Cela est plutôt plaisant, oui, ce mot de mariage. Il n'y a rien de plus drôle pour les jeunes filles. Ah, nature, nature. À ce que je puis voir, ma fille, je n'ai que faire de vous demander si vous voulez bien vous marier. C'est que j'ai cru que dans cette occasion-ci, vos sentiments ressembleraient à ceux de tout le monde. Monsieur, votre père, me demande si vous êtes bien aise qu'il vous marie, si vous en avez quelque joie. Moi, je lui réponds que oui. Cela va tout de suite. Il n'y a peut-être que vous, deux filles au monde, pour qui ce oui-là ne soit pas vrai. Le non n'est pas naturel. Me voilà bien chanceuse. Il n'en faut plus qu'autant. Le sort est quand il veut, bien impatientant. Que les honnêtes gens se mettent à ma place et qu'on me dise un peu ce qu'il faut que je fasse. Voici tantôt 20 ans que je vivais chez nous. Dieu m'a faite pour rire et pour planter des choux. J'avais pour précepteur le curé du village. J'ai appris ce qu'il savait, voire même un peu davantage. Je vivais sur parole et je trouvais moyen d'avoir des amoureux sans qu'il m'en coûte à rien. Les savants ne sont bons que pour prêcher en chaise. Et pour mon mari, moi, 1000 fois je l'ai dit, je ne prendrai jamais un homme d'esprit. L'esprit n'est point du tout ce qu'il faut en ménage. Les livres cadrent mal avec le mariage. Et je veux, si jamais on engage ma foi, un mari qui n'ait point d'autre livre que moi, qui ne sache A ni B, n'en déplaise à madame, et ne soit en un mot docteur que pour sa femme. Non, non, je sais bien que je ne l'aime pas. Il n'y a pas de raison à cela. Mais si ce n'est pas de l'amour que ce que je sens maintenant, qu'est-ce donc que ce peut-être? Et d'où vient ce poison qui me court par toutes les veines et ne me laisse point en repos avec moi-même? Sors de mon corps, qui que tu sois, ennemi qui te cache. Tu nous prends pour une autre, mais tu n'as pas affaire à ma sotte maîtresse. Ardez le beau museau pour nous donner envie encore de sa peau. Moi, j'aurai de l'amour pour ta chienne de face. Moi, je te chercherai. Ma foi, longtemps fricasse des filles comme nous. Monsieur, monsieur, ceci est indigne, ceci est odieux, ceci est infâme. Quelqu'un de votre peuple vient de mutiler le nom de votre propre femme sur la façade de votre propre palais. La chose s'est passée publiquement, en plein jour. Par qui? Je l'ignore, mais c'est bien audacieux et bien téméraire. On a fait de mon nom un écriteau d'ignominie, et votre populace de Ferrare, qui est bien la plus infâme populace de l'Italie, est là qui ricane autour de mon blason comme autour d'un pilori. Mon unique amour a jailli de mon unique haine. Je l'ai connu trop tard et vu trop tôt, sans le connaître vraiment. Prodigieux amour auquel je viens de naître,
qui m'impose d'aimer un ennemi tant détesté. J'ai pris, j'ai fait couler dans mes brûlantes veines un poison que Médée apporta dans Athènes. Déjà, je ne vois plus qu'à travers un nuage et le ciel et l'époux que ma présence outrage. Et la mort, à mes yeux dérobant la clarté, rend au jour qu'il souillait toute sa pureté. S'il part, je ne l'aime plus. Je ne l'épouserai jamais. Ah, voilà qui est fini. Il s'en va. De rentrer apparaît pourtant. Je me dédie donc. Je l'aime encore. Feignons de sortir afin qu'il m'arrête. Il faut bien que notre réconciliation lui coûte quelque chose. Je vous aimais avec une tendresse extrême. Rien au monde ne m'était si cher que vous. J'ai oublié mon devoir pour vous. J'ai fait toutes choses pour vous. Sauvez-moi, je vous en prie. Oh, pour l'amour de vous, oh, pour l'amour de moi. C'est du baratin tout ça. Quand tu voulais me séduire au début, tu ne parlais pas comme ça. J'allais faire renaître ton espoir, j'allais te régénérer, inaugurer pour toi une vie nouvelle. Tu n'es pas une épave, Léopold. Tu n'es qu'un vulgaire démagogue. Tu dirais n'importe quoi, tout ce qui t'arrange. Tu as eu tout ce que tu voulais et maintenant, tu veux te débarrasser de moi? Tu me parles de ton désarroi? Foutaise, oui. Mon mal vient de plus loin. À peine au fils d'Égée, sous les lois de l'hymen, je m'étais engagée. Mon repos, mon bonheur semblaient s'être affermis. Athènes me montra mon superbe ennemi. Je le vis, je rougis, je pâlis à sa vue. Un trouble s'éleva dans mon âme. Éperdu, mes yeux ne voyaient plus, je ne pouvais parler. Je sentis tout mon corps étransir et brûler. Eh bien, filles d'enfer, vos mains sont-elles prêtes? Pour qui sont ces serpents qui ciblent sur vos têtes? Venez, à vos fureurs, Oreste s'abandonne. Mais non! Retirez-vous. Laissez faire Hermione. L'ingrate, mieux que vous, saura me déchirer. Et je lui porte, enfin, mon cœur à dévorer. Mourir, dormir, c'est tout. Calmer enfin, dans le sommeil, les affreux battements du cœur. À nos douleurs, quelle conclusion serait plus souhaitée? Mourir? Dormir? Dormir? Rêver peut-être? L'hypocrisie est un vice privilégié qui, de sa main, ferme la bouche à tout le monde. Et, comme le disait Darwin, les espèces qui survivent ne sont pas les espèces les plus fortes, ni les plus intelligentes, mais celles qui s'adaptent le mieux
au changement. Parce que vous êtes un grand seigneur, vous vous croyez un grand génie. Noblesse, fortune, un rang, des places, tout cela rend si fier. Qu'avez-vous fait pour tant de bien? Vous vous êtes contenté de naître et rien de plus. Calculer, avoir peur, être blême, aimer mieux faire une visite qu'un poème. Non merci. Non merci, non merci. Mais chanter, rêver, rire, être seul, être libre, avoir l'œil qui regarde bien et la voix qui vibre. Quoi? Vous allez combattre un roi dont la puissance semble forcer le ciel à prendre sa défense, sous qui toute l'Asie a vu tomber ses rois et qui tient la fortune attachée à ses lois? Mon frère, ouvrez les yeux pour connaître Alexandre. Voyez de toutes parts les trônes mis en cendres, les peuples asservis et les rois enchaînés. Prévenez les maux qui les ont entraînés. Qui professe la violence n'a pas le droit d'accuser la violence. Quand ceux qui luttent contre l'injustice sont vaincus, l'injustice passera-t-elle pour justice? Nos défaites, voyez-vous, ne prouvent rien, sinon que nous sommes trop peu nombreux à lutter contre l'infamie. Et nous attendons de ceux qui regardent qu'ils éprouvent au moins quelque honte.